Hi, hay nó hay làm sao gan YouTube channel đó, cái khác lại nó rồi baka ham tong bay này hình ang baka ham na tong cái tini cái election này jora bodo kisa free time mang kha tini shari ro class thana nang dia cái nó có hay nó pok pok asuk to man sele ritak sa ge balo kha ritak mani bo sasu ma yang to khatak nai ni hini tong cái có hay nó free tong pro hunga cái waisho rignai rok tak jago cái nijina rong tongo ba je jora tongpuru amasi jora sob somoi jora rimi ani bagin tati sasoi mi ang ta ge norok nai tong di ani rignai bathai na nai thok ka na nai thok jagya comment khlai sadi hingai te norok bota gai manu buina tar na hingai se kaisa 5-6 nang ba niji si tak na rong tongo hingai ba tam tong ba kisale asuk jora tifan porishram khai tong man bula hingai ang tini khai election ni jora ora aguli rogo কোনো জায়গা ক্লাস রব বদ খাই বেকা হংকে থাংমালিয়া হংকাই রিবো তাক ইয়া বালো খা তাক নাইগে না হেনি তিনি কিসা তাক নানি বাগै আসুক নাইনা হেনি দं হংকে नरक नाय दं di ani ri hanggai tegai sakok ani khorang belai sikon pun norok si sikon jakbai khanaya full sound bai manayo hinsawan subscriber hingke ani login bai hini sele jakdi kok sama hai buini ke khorang ta hinsaw hingke angbo khorang torino kok sawote torya sing thango tam siklaina sagra dinaro i ko mo khai ke no tai lambo li lo khawai ang bara rogo tagu ta jora rog man pru tak nan bagai ka rijak mo khai ngo baya ko tiklai jak mo tak nan ta omo hangga tes bokong kucar ni hanggai atas bokong yang ni hangga 35 bokong gomo hake miliri wi tagu ta Iko sukjara butai sukpakya hingke ang tabok nong butai phunok nai iko nai di mo front camera ti sak masuk clearing ya hingke tabok nong back camera ti besa sari phunok nai mo khai back camera te mobile light dijak hingke kisa force sang hai kasai tongkha emni real o hingke je u front ti sak mani mo haino pink color ngai tong hingke noran butai dignai butai nukhuna hingke na naithokjak baikha sadi naithokjak hangga norok bota gai mano omo butai kom sasa se asuk bo bangya hingke omo hai kino ang salsa sulchui kom jora rok mangkha hingke bon jora rogo tagu ta hingke amte hai teruk rasu hingke agi rogo bang kangsa pono buino tarimna khai tak riya kho buino rogo tarik hanga hingke nijin mote khaina hingke teksa red rok bo bari thangbala niji tak mano hingke yetikhani teruk khai kangsa kongsu rasu ta hingke asuk no tini ni bagai support khai tongnai nai tongnai rok no paiplaya hambai mario ano khai asuk support khai hamjak mariwi tongmani bagai hingke hor kaham tini ni bagai asuk no ani next video no norok naisingui tongdi bye.